ja hoitakse ka kokku. Juba pime siin on ja kõiki tulesid siis järelikult selleks mänguks sisse ei lülitatagi. Aga sellegi poolest mäng algab ja algab siis Tartu rünnakuga ja nagu me näeme, lühikese koosseisuga Tallinna Kalev on siis maalas ennast püsti pannud ja Edmund Seltlis tänasel esimesel viskel eksib. Aga ründe lauast Hendrik Eelmäe nopib Tartule kordusvõimaluse. Ja eks natukene arvata oli, et Kalev võib siin maa-alasse kohe mängu alguses minna, sest nagu öeldud, inimressurssi, et meesmees kaitset mängida on täna maru vähe. Ja nimelt siis veel kord kordame üle, et 7 mängijat Tallinna Kalevil on üles antud, nii et inimjõud räägib täna selgelt Tartu meeskonna kasuks. Ja Hendrik Eelmäe siis tabava kaugviskega külalismeeskonnaga juhtima vii. Haasners ja lähtis, et seal oma vahel eksmis on mängu alguses Haasnersid katmas, väga raskele viskele Haasners läheb. See on selgelt lühike ja kas Tartu saab siit nüüd Kalevi maala vastu jooksma, aga ei saa, sest et Hendrik Eel, kes siis endiselt veel üritamas tänast mänguskoori avada. Ja Märt Roosental kohe Kalevi kaptenile Maarja Paistele asub survet andma. Ja nagu öeldud, siis põhimängu just Quincy Taylor Kalevil on samuti enda soovil meeskonnast minema läinud. Ja Kalevil siis sisuliselt vaid üks mängujuht on kasutada, kui Erik Schmalfoor turniir. Kui laupäeval teises poolfinaalis, algus ajaga 19.45, minnakse vastamisi siis Tallinna Tehnikaülikooli meeskonnaga. Aga 4-0 ja Tallinna Kalev jätkab maala kaitses. Rosenthal, Elsnis. Ja päris hästi nüüd arutavad seda Kalevi kaitset. Eelmägas paneb teise kolmes, ei, see läheb mööda. Aga Kalev on selgelt siin laua blokeerimisega mängu alguses ätta jäänud. Aga nende õnneks nüüd Tartu siin järjest kaugvisetel ka eksib. Rosenthal võtab siit juba kolmanda võimaluse külalismeeskonnale. Ja Rosenthal ise ka palliga, Järveläineni vastu, aga ei saada praegu Tartu poolelt ka kolmandal katsel. Mänguvahendit rõngast läbi ja Hindi ning Maarja Paiste koostöö näol sünnib siis Tallinna Kalevi tänane esimene kord. Nii et 2-4, Kalev tuleb 2 punkti kaugusele. Rosenthal. Eelmäe ei taha seal rohkem kolmeseid võtta, paneb hoopis millegi pärast Sepale jalgadesse söödu. Ja siit tuleb palli kaotus Tartu meeskonnale. Ja Paiste palliga. Järveläinen iga seal pikerrollist üritatakse kokku mängida ja viga tuleb Eelmäe taga, aga selleks on vaja kaitse stoppe. Et ikkagi vältida seda, et Kalevi 5-5 kaitse vastu seal kogu aeg maalas. Tegutsema peaks Haasners ja Tallinna Kalev juhib tänast kohtumist. 5-4. Eelmäe. Sepp. Ja Sepp väga kiirustatud viskeselt võtab ja see jääb selgelt lühikeseks. Nii et hetkel ikkagi pigem mängitakse Tallinna Kalevi rütmi järgi. Ja see maala võib öelda mõne esimese rünnaku järgselt on toiminud. Haasners. Ja Seppal seal käsi vahel, kas saab ka palli kätte. Kohtunik Värn näitab, et Seppa näppudest palju panema, aga lõpuks läbi Rosenthali ikkagi suutis selle palli uuesti auti viia. Nii et üsna nutikas ja tegutsemine. Paiste, ülikauge kolmene, selle pööd, aga Hint korjab sealt selle palli ära ja tõstab alt ära ka. Nii et 7-4. Tallinna Kalev on seda esimest veeranda aega 7 mehega mängides. Täna siis juhtima läinud Eelmäe enesekindlalt kolmene. Mööda järjekordne kaugvise ja võib öelda, et leedukas Adomas Trungilas sisuliselt Tartu senistel rünnakutel pole veel palli saanudki. Ja Kalle Klandorfi püsti pandud maa-ala on seni küll ikkagi võib öelda, et briljantselt toimunud ja Järveläine paneb siit veel kolmese ka ja no Tartu täielik mõõn jätkub 10-4 Tallinna Kalev mängu juhtimas. Ja praegu ikkagi mängitakse täielikult Kalevi rütmis. Eelmäe, Elksniis. Nüüd leitakse Trungilas üles. Kas on sealt kuskile minna? Ei. Sööt veel välja Eelmäele. Trungilas. Ei ole seda palli kuskile panna. Leiab Rosenthali, kes võtab nüüd kolmese ja paneb selle kotti. Nii et rünnaku ja viimasel sekundil sisuliselt Märt Rosenthali tabab kaugvise, mis toob omakorda nüüd Tartu 3 punkti kaugusele. Haasners. Järveläinen. Käest kätte Maarja Paistele mänguvahend läheb. Sealt kohe Järveläinen paneb katte otsa. Hint on mängu hästi alustanud. 4 punkti peaks olema nüüd tema isiklikus kontos. Alleman saab sealt veel Trungilase õhku ja Rosenthali vastu. Alleman tõstab 2 silma ära ka, nii et Tallinna Kalev on oma rünnaku nüüd korralikult käima saanud. Sepp, Rosenthal, Eelmäe.
Nüüd on seal Eelmäel juba palli püüdmisega kergeid probleeme ja Seppale nüüd mängitakse korvi alla ja tõstab sealt rungilase söödust ära ka, nii et Kaspar Sepp saab ka tänases kohtumises esimesed punktid kirja. Veidi üle viie minuti mängida esimest veerandaega ja seal Kalevi põhimehed Paiste, Hasners, Järvelaine peavad ikkagi sisuliselt sinna 40 minuti kantidena väljaku rassima ja kindlasti mingil hetkel mängukaigusse peaks hakkama mõju avaldama. Kivi! No johi, mis toimub? No selline ebakindlus ikkagi Tartu leeris tänasel päeval ja Robin Kivi tuleb väljakule ja eelmud Lamont Pierden võttis kiirelt Robin Kivi pingile tagasi ja Kivi mänguaeg siis piirdus 15 sekundiga siin esimesel veerandajal. Kurb vaadata, midagi pole öelda. Rosenthal, Elksniis. Ja kuidas nüüd Tartu seda Kalevi maa-ala siin lahti muugib? Nagu öeldud, kaitses on vaja stoppe saada, aga no hetkel ei paista neid stoppe kuskilt ja ei paista ka rünnakut ja siit kuidas see meeskond taas jalule saada. Hint. Järvelainen, no ei küsi ja ei ole mõtet täna küsida ka, aga hetkel Järvelainen kaugviske viskab mööda. Rosenthal. Elksniis. Pierden. Seal topivad üksteisele Tartu mehed seda palli ja no ebakindlust rõkkab igast liigutusest, mis mehed seal väljakul teevad, aga eks nagu öeldud, kaotused seda teevad ja seal ei ole midagi üleloomulikku. Paiste palliga, Pierdeni vastu, kas läheb sealt lõpuni? Ja Trungila sisuliselt võtab selle palli Paiste lihtsalt viske pealt käest ära. Ja kas nüüd Tartu saab vähe jooksma? Ja Pierden 2-1 ja no... Ja Pierden paneb vaba viske ka ära, nii et vahe 4. Kui veidi alla 4 minuti on esimest mänguperioodi veel minna. Ja Smalts hakkab siis kohe Tallinna Kalevi rünnakuid dirigeerima. Järvelainen iga kiire pick and roll. Pierden on tema peal. Smalts kas leiab õige lahenduse? Ei. Smalts alustab ka mängu kohe palli kaotusega, kui söödab sisuliselt Tartu meestele palli viihku. Pierden. Ja kas Pierden nüüd leiab teisi mehi ka või tahab täielikult selle rünnaku enda peale võtta? Elksniis. Trungilasega hea põrke sööt ja sealt Trungilas ikkagi tõstab ära. Nii et Tartult nüüd kiire 4-0 minispurt, vabandust 5-0. Ja Oliver Suurak Tartu poolelt on kohe sekkumas väljakule. Schmalz Pierdeni vastu. Ja no Pierden teeb, ütleme nii, et korraliku vea ära, mis saab küll väga kindel algus täna Erik Schmalzit. Ja nagu öeldud, siis ka temalt kindlasti täna Kalev mängib, vajab head mängu ja... Ja just eelkõige rünnakul resultatiivset mäng, sest ega neid punkti viskajaid Tallinna Kalevil ülemäära täna ei ole. Trungilas leitakse taas hästi ja nüüd paaril korral ikkagi päris ilusti on Tartu selle Kalevi maa-ala lahti muukinud sõna otseses mõttes. Nii et vastus olemas ja Tartu taas -2. Smalts palliga. Järvelainen, Sepp tema peal. Kas Järvelainen läheb sealt ise ette võtma? Teised mehed tõmbavad kokku, Schmaltzile välja, Pierdeni vastu, 5 sekundit jääb, Schmalz võtab sealt ilmselt ise selle viske enda peale, kas kukub ka, ei, ja Rosenthal hetkel lauas peremees, nii et Tartu saab nüüd pool kiiresse tulla, kuidas Rosenthal lahendab, Suurorg, Pierden leitakse vasakust nurgast, Trungilas, Allemanni vastu, no sealt ilmselgelt edukas läheb tegema, ei, suurepärane sööt Kaspar Seppale ja hetkel küll Trungilasel silmad selja taga ka ja Kaspar Sepp 4 punkti. Mees, kes võibolla väga siin sel loel punktidega ei ole iilanud, Seppa keskmine vaid 2,1, nii et sisuliselt poole võrra täna Sepp on oma punktid juba üle teinud ja see kindlasti Tartu jaoks tegelikult on selline positiivne nähtus. 18-18, 2 minutit esimese veeranda lõpuni. Hasners, seni üsna nähtamatu olnud. Ja Rosenthal hästi nokib sealt tagant, aga lõpuks nokib endale ikka Kaiuspala. Vetse Kalev Kraamo Viimsi mängu kõrval siis TalTech ja Tartu Ülikool Maxi Moritz. Schmalz. Järvelainen kolmene ei lähe ja nüüd Järvelainen 2 viimast ja kolmes üritust on mööda pannud. Järvelainen siis Ogre vastu 26 punktilises kaotusmängus koguni 32 silma ja nüüd Rosenthal taas näitab enda head individuaalset meisterlikkust ja läbimurde oskust ja toob sealt 2 silma ära, nii et Tartu nüüd üle pika aja taas juhtima. Kui pooltes minutit veerandaja lõpuni, Järvelainen. Sepp tema peal, Smalts pall, Pierden katmas siis Erik Smaltsi, Järvelainen, Seppa vastu otsajoonelt ja 2-1, nii et Kalle Klandorf uhab endiselt 6 mehega, ei ole siis lätlasest noor Daniel Smirnovs veel esimesel veerandajal väljakul käinud, aga praegu ei ole ka põhjust tuua, sest et Kalev on ühega juhtimas.
Vembi läheb kattesse, Rosenthal kattet ei kasuta, sööt välja, suurorg, veel läbi minek, Saal paarilt meetrilt, ei tõsta ära. Ei tõsta ära ja oli üsna ebamugavasse positsiooni muidugi ka jäänud. Suurorg kauge kahene on see ja see sopsab, nii et 22-21 Tartu taas juhtima, kui viimane minut esimesest veerandajast käima. Maltz palliga üle tulemas ja Tartu ikkagi üritab seda pallisurvet võimalikult aktiivsena hoida, et kindlasti Kalevi mehi väsitada ja see on ka kindlasti tänase mängu Tartu jaoks üks võtmemoment, aga siit praegu Alleman astub saalist kui postist mööda ja toob samuti korvi alt kaks silma ära ja teiselt poolt piirde kohe vastu, nii et korralikuks üles alla andmiseks on läinud mõlemalt poolt. Ja siit, kui nüüd Tartu suudab selle lau ära kontrollida, siis ka neile peaks siia veerandaja lõppu veel mõned sekundid jääma. Aga hetkel siis Kalevi rünnak, Schmaltz Järvelaineniga koostöös. Järvelainen ilmselt sealt selle viske võtab, Vembi tõstab käe ühes, aga Järvelainen paneb selle sellegi poolest ära. Ja kas Tartu suudab siin viimaste sekunditega veel midagi vastata? Piirden sööt välja suurorule, vise tuleb, aga vise läheb pikaks ja Tallinna Kalev võidab siis. Tallinna Kalev enda ka. Peavad nad ikkagi mängu lõpuni vastu, sest et on ju ennegi 6-7 mehega neid mänge mängitud ja mängega võidetud. Piirden ja Tartu siis üritab taas seda Kalevi maa ala lahti arutada, suurar kolmene täitsa mööda ja Järverainen korjab sealt lauapalli. Ja Tartu poolet siis Rosenthal jätkab täis minutite mängimist hetkel, sama võib öelda Järverainenni, Allemanni ja Hindi kohta. Suurar saab sealt ikkagi vea, nii et... Siit teiselt poolt väljakult oli seda veidi keeruline ka näha. Hint suuroru vastu. Ja Piirden saab seal sellele söödule käed vahele. Paiste läheb siis palliga mängu panema. Schmaltz. Alleman. Paiste. Taas otsitakse Hint lühema suuroru vastu üles. Hint võtab tagasi kaldelt ka ilusa viske. Aga mööda see läheb Rosenthal ja no Märt on hea ja Märt oli tegelikult täna vabaviske joonelt samuti 9 silma ja selgelt Tartu kõige tulemuslikum. 28-26, mis kõige olulisem, Rosenthal viib Tartu juhtima. Schmaltz palliga, Järveläinen, Vembi katab siis teda. Ja vaatame, kas Järveläinen läheb sealt otsima ka oma momente nüüd Vembi vastu. Paiste, Piirden ja Paiste... Kalevi pingilt püsti tõstetakse, aga ma usun, et nii pea seda ei juhtu, kui ikkagi mäng tasakaalus püsib. Suurorg ja Rosenthal. Kalevi jätkab maala kaitses. Ja siit viga, Kalevi meet peavad muidugi vigadega ka ettevaatlikult täna olema. See oli võistkonnale siis neljas viga, aga ühtegi kaheveaga meest Kalevi õnneks veel ei ole. Piirden! Schmaltzi vastu 1-1 tahab ette võtta. Ei võtta sealt kiirustatud viset, Saal paneb kolmese ja paneb selle mööda. Ja Kalev saab taas tulla. Paiste, Hint, Saal tema peal, kas Hint võtab sealt otsa joonet 1-1 ette, täpselt nii läheb. Sööt välja, Haasner saab kolme panna, aga paneb selle võib öelda täitsa mööda. Arvestas, et Haasner on ikkagi pigem viskaja, aga Saal ei saa seda Rosenthali söötu kätte ja... Nii et siit tuleb Tartule tänases mängus pallikaotus number 5. Samal ajal kui Kalev on teinud vaid 2. Schmaltz, Järvelainen, kas nüüd sealt Vembi vastu? Ja Piirden seal oppis, üritab selle palli ära nokkida, aga lõpuks paiste päästab ikkagi. Ei, tagasi mäng näitereeglite järgi oli vägagi korrektne. Edmund Selksnis tuleb siis Tartul tagasi, kes täna alustas alt koosseisus. Eksnis arvel küll 0 punkti, aga 2 resultatiivset söötu Vembi. Vembi ei vaata korvi poolegi hetkel seal vabaviskijoone raadiuses. Saal, suurarg. Elksniis. Ei jõua. Tartu 20. Ja nüüd siis ikkagi pärast Järvelainenil pingile minekut on Kalev jätkamas päris lühikse satsiga. Schmaltz, Saasners, Paiste, Hint ja Alleman. Aga mine sa tea, võibolla see ongi tänase mängu edu valer. Ega Klandorfil ja Nõmmel seal väga neid valikuvariante ka ei ole. Eelmäele viga. Schmaltz paneb palli mängu, Alleman, Vembi vastu. Ei saa Alleman palli korvi, aga Hint üpitab ära ja viigi numbrit taastab lool, 28-28. Elksniis, sööt välja, Rosenthal, Vembi, Allemani vastu. Ja seal Vembi, kas selle palli nüüd kaotab? Ei, 8 sekundit vaid jääb. Elksniis, eelmäe unustatakse nüüd täitsa vabalt korvi alla.
ja Elsnista sealt oma kolmanda resultatiivse sööduga ka üles leiab. Ja sealt siin üritatakse meil aga Tartu siis taas kahega juhtima. Ja kõrgelt Elksnis on Schmaltzile peale käimas. Eks Tartu peab lootma ühel hetkel sellel, et Kalevi mehed hakkavad vaikselt väsima. Hint, kas veel üks järjestikune korv ja nii on. Alexander Oliver Hint, 9 punkti. Ja palun väga, Kalevil tulevad uued mehed mängu ja toodavad. Ja nüüd Elksnis vale sööd siit ka veel. Ja Kalev saab tulla. Haasners, kas veel üks kolmene Kalevilt? Mööda läheb ja Hint on jälle aktsioonis, kui korjab sealt Suuroru vastu ründelaua palli. Nüüd kutsub paiste Allemani kattesse. Schmaltz, kes võtab selle viimase viske paiste kolmene, see läheb selgelt mööda, seda on juba kaugelt näha. Aga veel kas üks ründelaud? Ei, Haasners ikkagi puterdab selle palli auti, aga... Ja nüüd Trungilast on päris pikalt Maasurs pingil hoidnud. Trungilast siis sisuliselt 6 minutit on juba seal pingil istunud, kuigi oli väljakul väga efektiivne, 4 punkti, 2 lauda, 3 söötu. Ja võibolla selle maa ala vastu just Trungilast sinna korvi alla oleks ka vaja. Ja nüüd Suurak paneb kolmese mööda, nii et Tartu kolmesed siis 10 asemel. Ja täis minuteid on endiselt siis Kalevil mängimas Alexander Oliver Hint. Paiste. Ja võtab sealt eelmäe 1-1 ette. Paiste, kas mängib ennast ka viskele? Järvelainen saab kohe panna, aga pall keerab hetkel Järvelainenil rõngast välja ja Tartu nüüd tõmbab tempot üles. Elksniis, Eelmäe, Vembi. Eelmäe nüüd ka 3 sekundi alasse, aga sealt Kalevi mängijatele. Ja Rosenthal siis ka Tartu poolelt on nüüd puhkama saanud pärast 13 minutit, mis ta järjest väljakul viibis. Ja nüüd jälle 7 sekundit vaid Tartul jääb Suurorg otsajoonelt. Eelmäe kolmene. Mööda läheb, kellele laua palli. Nüüd Tartu mehed kahe peale ei suuda seda palli ära jagada. Oliver Suurar ja Kaspar Sepp ja tegutsevad veel lõpuks nii õnnetult, et Kalev saab selle palli omakorda enda valdusesse. Paiste. Eelmäe vastu. Haasners tuleb Järvelaineni katte pealt viskel, aga Järvelainen ja Hendrik Eelmäel. Aga ikkagi Masos otsustab veel Vembiga minna ja ei tooda Trungilast väljakul. Igas mõttes Vembi on ikkagi väljakul olnud ja kindlasti oma süü on siin võibolla ka sellel, et Tartu tagumised ei ole teda üles leidnud. Eelmäe. Elksniis. Suurorg, veel üks kolmene. Ja ei lähe. Ja siit veel viga Vembile ka laua võit. Aga kindlasti räägib see pigem Tallinna Kalevi kasuks, kes on täna siin seni 6 mehega seda mängu vaid mänginud. 7 on üles antud, üks mees, lätlane Daniel Smirnovs, sünniaasta 2003, ootab siis seni veel oma võimalust. Haasners, kaasmaalase Elksnise vastu ja paneb palli korvi. Nii et Kalev plus 3. Kalevi tänane suurim eduseis on olnud seni siis 7. Vembi. Elksniis. Ja järjekordne pallikaotus on Tartul lähedal ja pallikaotus siit tuleb ka. Ja Masurs on ka pingil täiesti nõutu. Alleman. Vembi vastu. Ja see pall nüüd sisse ei kuku, aga Int on seal tahas jaol ja Int võitleb. Int võitleb pall. Järveläinen Sepa vastu. Paiste. Ja Piirden on nüüd väljakule tulnud Tartul. Trungilast endiselt veel ei tooda. Järveläinen ja 1-3 veel ja Kalev plus 6 ja ei saa mitte keegi Tartu meestest aru, kuidas seda Järveläinenit katma peaks, aga nüüd Piirden tuleb ja paneb teiselt poolt lihtsalt Tartule kolmese vastu. Aga nüüd tekib taas küsimärk, et kaua siis Masurs Rosenthali ja Trungilast nüüd seal pingil kavatseb hoida, sest et mõlemad mehed senise mängu on küll täitsa korralikult mänginud. 3,5 minutit siis vaid esimese poole lõpuni. Ja Vembi on sisuliselt seal 10 minutit juba väljakul rassinud ja sisuliselt võib öelda ikkagi suuresti ilma tulemusteta. Suurorg. Sepp, Piirden, Vembi, kas nüüd? Ja ebasportlik. Kalev eduseis siis taas, 1 punkt. Suurorg.
ja Kalev jätkab maalas ja Suurar paneb nüüd väga kõrge kaarega ja raske viske paneb selle mööda ka kõva võitlus laua pärast ja lõpuks saab selle Maarja Paiste ja nüüd tõstetakse siis Trungilas vahetusmängijate pingilt üles ja tuuakse väljakule Hints ja sööd sinna läheb nahka vähe ei saa Tartu, vabandust Kalevi mehed seda kätte Tartul kolm meeskondlikku viga ehk siis üks on võimalik veel teha Järvelaine 14 punkti seni tema arvel ja on korralikult seda Kalevi rünnakut vedanud ja vaba viske, et neljast neli ja vahe taas nelja peale Piirden ja ei saa Piirden palli korvi ja kas Tartu mehed saavad palli kätte Saavad, Kaspar Sepp saab sealt ka viske. Teine, nii et 8 punkti Kaspar Sepp ja see on küll positiivne. Kalevi pooled hint 11, nii et uusi mehi on tulnud küll sel hooajal siia Eesti Läti liigasse sisse. Just noorema poolseid. Aleksander Oliver Hindil siis sünniaasta 2000 ja Seppa siis 2003 lausa. Alleman mängib ennast päris raskesse olukorda, saab küll lõpuks päris heale viskele, aga paneb selle mööda. Ja Trungilas tundub, et saab seal paistelt veidi näpuga silma. Aga vast on kõik okei ja saab mänguga jätkata. Trungilas, Piirden, Suurar, kolmene ja nüüd katte viga Sepale. Tublisti 9 punkti, 5 lauda, kui siin alla 2 minuti on vaid poole lõpuni ja ei ole teda toodud. Et kohati need läpilised peatreeneri käigud siin ka ikkagi mängust mängu hakkavad vaikselt üllatama. Hint, Järvelainen. Ja saab lõpuks selle palli kätte ja ma usun, et Järvelainen võtab siit taas selle lahenduse enda peale. Kauge kolmene, kas kukub ka see? Ei. See oli natukene liiga palju. Ja pall Kalevile, vabandust Tartule. Plat kodus lisaajal 4 ja eelmisel pühapäeval siis võõrsil Viimsilt 13. Tartu tuleb. Piirden Suurar, Rosenthal, Eelmäe, Trungilas. Ja Kalev püsib 3-2 maalas. Rosenthal ja nüüd läheb kokku, nüüd läheb hirmsalt kokku Tartu mäng, aga lahendavad selle kokku mine. Annas Järveläine. Aga eelme vabavise mööda, nii et viigi seisult tõenäoliselt alustame esimese poole ja viimast minutit. 39-39, Järveläine eelme vastu, kas läheb seal pikkuse ja jõu ülekaalu ära kasutama ja paneb kotti ja no kas seda meest täna keegi kinni püüab, 19 punkti Joonas Järveläine. Ja hetkel liigub korralikult 40 silma graafikus. Ja sisuliselt enam vähem nipet-näpet pooled punktid, siis Kalevi omadest on Järvelainen enda kanda võtnud. Pallimängu. Suurark seda tegemas. Piirden. Tuletame meelde, 10 sekundit jäi Tartule rünnakukellale. Piirden Järvelaineni vastu. Ja trikitab ja lõpuks trikitab 2 punkti ära ka, midagi pole öelda. Ja Järvelaineni kaitsele siin midagi väga ette heita ei saa. Pigem praegu Ameerikas näitas individuaalselt meisterlikust. Mõlemale meeskonnale teoorias üks rünnak siia poole lõppu. Nii et näis, kas poolek lõpeb viigiliselt või saab kumbki meeskond siit ikkagi paripunktilise eduseisu kätte. Alleman Smaltsile kattesse, Tartu vahetab kaitses. Smalts võtab põrgatse pealt viske, paneb selle mööda, kellele lauapall. Ja Rosenthal palleks auti. Ja Tartule jääb siis 6,4 sekundit. Ja kas Suurar võtab sealt üks maltsi ette? Ja viga, nii et Oliver Suurar on ka siis tegelikult Oliver pigem ikkagi teoorias peaks olema päris hea vabaviske protsendiga mees. Smalts ja Rosenthal saab sinna käe peale, nii et Tartu lõpuks ikkagi saab selle minuteid sisuliselt väljakul Tartul ja 8.4 lauda. Ja paiste juhtimisel tuleb Kalev. Hint. Eelme annab seal kõva survet juba perimeetril. Alleman, palju üritatakse viia teisel äärel, Alleman läheb Trungilase vastu, teeb küll ilusa läbi murda, aga vise jääb lühikeseks. Piirden, Rosenthal, välja Piirdenile pall ja taas Kalev maa alas, ei ole miskit uut siin päiksel, Piirden jätakse täitsa vabaks ja Piirden paneb ära ka ja 13 punkti on nüüd selle mehe arvel 11 mänguminutiga visked väljakult 6-5. Ja tema plussmiinus näitaja on selgelt võistkonna parim pluss 17 siis Piirdeni väljakul oleku jooksul. Paiste Piirdeni vastu nüüd. Ja nüüd Ameerikna laseb jällegi kaitses liiga lihtsalt endal ära teha. Ja nüüd paneb sellise söödu Kaspar Sepale ja
No sel... Nii et Kalev tuleb kolmepunktilises kaotusseisus. Ja Järveläinen tuleb, paneb seal keskjoonel kohe varajase katte, et aidata Paistel pall üle väljaku tuua. Ja kohtunik Klaas näitab, et pall... Nii et Hasners paneb palli mängu. Esimene minut kolmandast veerandajast mängitud. Aleman, Paiste. Aleman tuleb, pakub veel keskel ühe katte. Trungilas astub välja, Järveläinen, Sepp ei lase sealt visata, Järveläinen korvile lähemale ja paneb ära, nii et 21 punkti on Joonas Järveläineni arvel ja Tartu eduseis on kahanenud vaid ühele punktile. Ja ei ole Kaspar Seppas täna Joonas Järveläineni pidurdajat olnud, olgugi et ise on rünnakul tublid 8 punkti visanud. Piirden ei lähe kolmene sel korral. Ja Kalevil võimalik mängu juhtima minna eduka rünnaku puhul. Paiste! Järveläinen, kas kolmene ka veel siia otsa ja nii on. 24 punkti Joonas Järveläinen ja hetkel on ikkagi see mees küll Tartu kaitse ribadeks tulistanud. Trungilas ja nüüd omakorda sööd Sepale ja viigi numbrit taas tablool, aga Tartu jaoks jääb ikkagi praegu põhiküsimus, et no kes nüüd suudab ikkagi Järveläinenit natukenegi pidurdada siin kohtumises. Ilmselt see on täna Tartu jaoks võtme koht, kui tahetakse vältida Kalevi poolt ikkagi väga, väga suurt üllatust. Paiste Piirdeni vastu taas. Raske vise, Piirden saab käe vastu ja lühikeseks see hetkel Paistel ka jääb. Ja Piirdeni kaudu Tartu rünnakule, Rosenthal. Trungilas täiesti vaba, leedukas saab panna kolme ja paneb kotti ka. Ja kas nüüd Kalev hakkab kaitses ikkagi aina enam väsima, sest et Tartule siin nüüd on tekkinud ikkagi päris vabad viskekohad. Kolmanda veerande alguses Järveläinen. No Tartu nüüd peaks pakkuma ilmselt ikkagi Järveläinenile seda söödumomenti ja tõmbama igal võimalikul hetkel kokku, kui Järveläinenile kätte see pall läheb, aga eks Tartu mehed teavad seda ilmselt ise ka. Aleman ja paistab kehv sööd sinna jalgade vahele ja Aleman ei saa ikkagi sellist enesekindlust, õhkub Kalevi mängijatest kõvasti rohkem kui seda on Tartu mängijates, kes on siis senise hooaja peale saanud vaid ühe lisaaja võidu Pärnu vastu. Rosenthal. Kalev patrullib maalas edasi Vembile, korvi kohale sööd ja paneb sealt Järveläineni vastu ära ja ütleme nii, et see Kalevi maala kaitse ikkagi aina passiivsemaks on jäänud siin iga Tartu rünnakuga. Ja nüüd Piirden saab selle palli kätte, aga ei suuda sealt korvijalt ära tõstub, et ikkagi väsimuse pealt juba praegu ei suuda kaitses enam väga mobiilselt maa-alas tegutseda, aga saame näha, võibolla see on hetkeline. Paiste! Kerol Allemanniga, Järveläinen, Vembi on seal kohe valmis, Järveläinen võtab nagu tank paremale poole ette ja saab vaba visk. 24 ja vahe tuleb kolme peale taas ja Kalev ripub ikkagi juuksekarva otsas edasi. Ja ma ütlen veelkord, kui riputakse mängu lõpuni, siis on see juba loterii. Ja siis pigem isegi selline psühholoogiline eelis läheb siit Kalevi poole. Vembi, aga lihtsalt ka nüüd korvi all Tartu saab neid olukordi ja no sellistest positsioonidest lahendab ka Vembi need ära, nagu me viimastel rünnakutel oleme näinud. Järveläinen taas. Vembi vastu. Schmalz on väljakule tulnud vahetusest. Alleman. Ja viga Tartu meestele. Järveläinen ja kas siit tuleb veel? Ja tuleb veel! No selle hooaja ma usun, et individuaalselt võibolla, et kõige säravaim sooritus on siit tulemas, sest et 29 punkti on tõsiasi Joonas Järveläineni kontos. Ja ei saa, tundub, et täna mitte ükski mees Tartu poolelt seda mängumeest kinni. Trungilas sööd teisele äärele, kehv sööd Rosenthalile, saab selle palli kätte, keskpositsiooni vise läheb mööda. Ja Kalevi meeste näppudest mulle tundub, et see pall auti läheb ja kõvasti 5.31 kolmandat ja siis veel pikk neljas veerandaeg ka. Piirden. Vembi. Ja Vembi söödab lihtsalt hindile selle palli praegu käte vahele. Nii et taas pakutakse Kalevile võimalust. Järveläinen, no kas tuleb veel, 29 on koos. Sööd hindile, hint võtab nüüd eemalt viske, see on lühike. Ja tõesti, võibolla see Tartu tak. Ja see peaks ikkagi praegu olema Tartu jaoks kõige kehvem variant, kui tema selle viske võtab. Schmalz, no see on märksa parem Tartu jaoks, kui ikkagi Schmalz, kes on seni täna visanud 4-0.
Rosenthal ja no mida teeb Tartu, no mida teeb Tartu. Tundub, et Kalevi mängijatesse see pall auti läheb. Piirden. Eelme kolmene. Enese kindlalt võtab ja paneb ära ka. Nii et nagu öeldud, tuleb ka neid positiivseid noote sisse. Aga kas nüüd saadakse kaitsis ka pidama? See on küsimus. Paiste. Järvelaineniga kombineeritakse paremal äärel. Hint. Järvelainen võtab sealt ilmselgelt, ma usun, viske. Jäätakse Vembi vastu üksi. Sööd hindile paarilt meetrit ja siit saab Joonas Järvelainen kirja ka selle mängu esimese resultatiivse söödu, nii et suurepäraselt hetkel leiab sealt hindi üles ja Tartu teeb 58-55. Ja Järvelainen läheb, aitab seal Smaltsil palli üle tuua, aga hetkel Smalts seda katet ei kasuta. Hind palliga, Tartul kolm meeskondliku viga. Veid üle 4 minuti mängida, Haasnersi kolmene ja läheb seega ja jälle oleme jõudnud viigi seisuni 58-58. Vembi Trungilasele ja pooleks palli. Ja siis läheb kohe palliga otsaudist mängu panema. Eelmäe, kas veel üks kolmene sellelt mehelt? Ei lähe. Ja nüüd on juba Kalevil võimalik seda mängu juhtima minna. Smalts palliga, Elksnis tema peal. Konkreetne liikumine võetakse üles. Oliver Suur on samal ajal Tartu poolelt kohe väljakule tulemas. Haasnes, kas paneb ühe veel ja paneb. 61-58, kuue mehega mängiv Tallinna Kalev läheb seda kohtumist kolmanda veerandaja teises pooles juhtima. Uskumatud sündmuste käigud siin hetkel Nord Kramo spordihoones, kus siis Kalev on oma kodumängu pidamas. Rosenthal ei tule. Ja kas saavad Kalevi mehed laua kätte? Saavad. Ja no nüüd ilmselt Kalevil enesekindlusest puudust ei tule. Hint. Ja Hint saab sealt Vembilt käe peal ja kas nüüd Tartu saab ühe kiirrünnaku kaasit ära joonistatud? Elksniks. Ei, Kalev jõuab tagasi. Vembi leitakse Smaltsi vastu üles. Kev sööd Trungilasele. Ja need Tartu söödud, mis on ülimalt ebatäpsed, no need näitavad ka mängijate enesekindluse koht. Saudist Tartu saab ikkagi võimaluse jätkata. Välja Trungilasele. Smalts on jaol ja saabki Kalev palli kätte. Ja kas Smalts siit kiirest tõstab ära ka? Nii on, nii et vahe on viis. Viie punktilist eduseisu ja võimalust. Ja nüüd peaks küll Tartu ikkagi üritama igal võimalusel selle palli korvi alla viia. Mis siis, et Kalev on maalas seisma. Suurorg, Elksniis. No kas leitakse need momentid? Vembi, paiste vastu. 8 sekundit rünnakut. Elksniis peab ikkagi kolmese võtma. See läheb selgelt mööda. Seda oli kaugelt näha. Ja Kalev saab tulla rünnakule, et veelgi seda eduseisu paisutada. Smalts, Alleman kattesse. Trungilas astub välja. Haasners. Kaks kaugviset on nüüd lühikse ajaga pannud. Nüüd läheb Suuroru käe alla ja saab sealt kulbi. Paiste läheb palli mängu panema. Pall on korra lahtine, aga Tartu mehed seda ära ei võta. Haasners. Ja tuleb päästev vile. Kalevile rünnakut oli jäänud. Nii et tehakse viga ära. Ja iga järgnev viib siis Kalevi mehed juba vabaviske joonele. Smalts. Ja nüüd on täiesti vaba tee korvin, aga no Smaltsi visked ei taha mitte kuidagi täna läbi rõnga minna. Smalts siis täna 6-1. Elksniis, Suurorg. Ja no, kahjuks pean seda muidugi täiesti loomulik. Sest ega nemadki ju teavad, et nad mängivad kuuemehelise Tallinna Kalevi vastu. Suurorg paneb temagi keskpositsiooni viske mööda. Ründelaud Tartule. Elksniis, Trungila, Suurorg. Nüüd ei taha keegi visata tundub ja Suurorg lõpuks paneb kolmes ära ja toob Tartu kahe punkti kaugusele. Ja huvitav on nüüd näha, millal Kalle Klandorf toob Joonas Järvelaineni tagasi väljakule. Kui veidi üle minuti on kolmandat veerand aega mängida. Smalts. Trungilas astub kattest välja. Alleman, kas paneb sealt veel ühe kolmese? Aga see oli kaugelt näha, et läheb mööda. Ja pall kellele? Pall Tartule. Näitavad kohtunikud. Veidi alla 50.
Samal ajal kui Tartul siis 19.7%, 36. Suurorg, Rosenthal, Järveläine on tagasi väljakul. Trungilas, Vembi, no nüüd sokutatakse seal kõigile. Suurorg, raske vise paiste vastu, see läheb mööda. Vembi, kas saab laua kätte, saab ja sealt tuleb Indile kohe ka selja tagant. Indile on see kolmas, nii et 3-3 veaga mees, siis Kalevil paiste, Hint ja Smalts. Elksniis, Rosenthal. Ja Kalev mängib väga kompaktset maala, kaitset Suurorg, kas veel üks kaugvise? Ei! Aga lauas on nüüd Kalev hädas, sest need pallid on põrganud ka üsna ebasobivalt. Suurorg, veel üks vise, lühike ka see. Kas saadakse veel üks ründelaut? Saadakse. Ja Trungilas tõstab ära, nii et viigi numbrit, kui 10 sekundit on kolmanda veerandaja lõpuni. 63-63. Hint. 5 sekundit jääb. Kas Hint võtab selle viimase viske enda peale Rosenthali vastu? Aga pall rõngasse ei lähe, nii et me alustame. Mänginud 13 punkti, 5 lauda. Järveläine on 29 silmaga endiselt meeskonna kõige tulemusliku. Ja Kalev alustab siis seda neljandat veerandaega. Paiste, Hint, Järveläinen, Alleman, Haasners. Tartul, Elksis, Rosenthal, Suurorg, Vembi ja Trungilas. Ja nüüd seal taas Järveläinen otsitakse üles. Vembi tema peal. Millise viske Järveläinen otsustab võtta ja paneb selle mööda. Ja see oli võibolla, et tänase mängu Kalevi ja Järveläinen kõige lihtsam vise. Aga sellel hetkel Joonas eksib. Kalev jõuab kaitses tagasi, endiselt maala, ei midagi muud, Rosenthal ja see on edev sööt, aga see on vale sööt, mis ta sealt Vembile hetkel üritab anda. Nii et ebaõnnestub ka Tartu, neljanda veeranda esimene rünnak. Järveläinen nüüd kolmene ja läheb ja 32. 32 punkti on visanud 27 minutiga Joonas Järveläinen. Ja ei saa hetkel öelda, et Vembi ei mänginud kaitses. Suurorg ja vastus olemas. Oliver Suurorg on siin pannud nüüd kolmanda lõpus, neljanda alguses kaks väga valusat kolmest ja tõuseb 11 silma peale. Tartu jätkab kõrgelt pressimist, sest et see pool peaks kindlasti nende kasuks hetkel rääkima. Kalevi meestel on juba praegu väga suured minutid kirjas. Järveläinen. No, on näha, et Järveläinenil on toss vaikselt väljas, aga võtab ikkagi Vembi ette. Nüüd kaotab palli, aga Tartu suudab selle kiire ära lahendada. Vembi paiste vastu väga raske vise ja oi, oi, mis lahendus. Vembi teeb kaitses kõik ära, võtab Järveläinenilt palli, aga siis läheb, paneb sellise kaalika korvi poole teele. Rosenthali kolmene nüüd veel, läheb mööda ka see ja no, kas Tartu ei taha võita täna seda mängu, tekib küsimus. Tekib selline küsimus praegu küll. Hetkel tehakse küll ikkagi piltikult kõik selleks, et Kalevile täna siit võibolla selle hooaja kõige üllatuslikum võita anda. Järveläinen, Vembi on lähedal, läheb ette võtma, Trungilas tuleb appi, aga raske vise ja nüüd oleks võibolla võinud hakata kaasasi otsima, aga eks väsimus teeb oma töö ja nüüd Kalev peab kiirelt kaitse tagasi jõudma, Trungilas, oi, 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 see oli nüüd sööt või vise, tundub, et pigem ikkagi sööt. Suurorg ja nüüd mängitakse Kalevi kaitse lahti. Ja Tartu kahega juhtima. Ja kas Tartu tempo ikkagi pääseb siin mängu lõpus maksusele? 7,5 minutit on minna. Kalev püsib praegu endiselt mängus. Haasersi viskele paneb Rosenthal puhtalt käe peale ja Tartu tuleb kiiresse. Elksniis, Suurorg on kaks tükki pannud. Kas paneb kolmanda? Ei pane. Aga Vembi. Vembi lükkab ründe lauast palli, kes Klandorfil täna 7. mehena võtta oli. Nii et selline lüke nüüd siis Tallinna Kalevi treeneritelt saab olema huvitav näha ja Järveläinen võeti puhkama. Alleman ja seal Elksis võtab ta tihtsalt põrgatse veel praegu selle palli ära ja kas Tartu saab siit veel jooksma ka. Rosenthal, Elksniis täiesti vaba kolmene teele ja läheb see ka. Ja vahe 7 ja see peaks olema Tartu tänane suurim eduseis. Ja nii on, 73-66 ja kaua nüüd Järveläinenit pingil hoitakse. Järveläinen oli siin neljanda veerandi alguses juba ikka väga väsind olemisega. Aga nüüd on Kalevil hädasti vaja meest, kes siit ühe korvi tooks. Kas on see Haasners? Kolmene lühike, Hint saab ründelauast palli kätte. Eelme siis Hindi peal hetkel. Smalts leitakse nüüd 6 sekundit. Smalts Elksnise vastu, täna Smaltsi visket pole hästi tabanud. Ei taba ka see, kellele lauapall. Rosenthal saab selle. Rong on nüüd varmas sõitma. Alleman. Smalts käib pikali.
Smirnovs nüüd palliga, Rosenthal kohe läheb siin hakkima ja ei ole palju puudu, et ta... Ja 6 sekundit nüüd Kalevile jääb ja Smalt mulle tundub, et seda ka teab, sööd välja Allemanile. Sealt peab Alleman võtma üsna raske viske, seidaba rõngastki ja kohtunikud peavad siit mängu kinni ka. Ja Tartu on nüüd selgelt jämedama otsa siin mängus enda kätte saanud. Küll läbi suurte raskust, aga hetkel initsiatiiv nii kaitses kui rünnakul on nende käes. No nüüd Järveläinen kamandati vahetusmängijate pingile ja kohe-kohe on ta sekkumas. Vembi! Vembi nüüd seal Hindi Aardes kahekesi minnakse peale ja kas nüüd Vembi suudab seda palliga sööta kuskile? Suudab, paneb eelmel ja eelme paneb meetri pealt palli korvist mööda. No mitte päris korvist mööda, aga rõngast läbi igatahes mänguvahend hetkel ei lähe. Alleman, Vembi vastu ja viga tuleb. Nii et Alleman vaba punkti, viskad väljakult 92 esmakordselt vabaviski joonel täna. Teine mööda ja Rosenthal seal vaatamata Hinti ponnistustele saab ikkagi selle kaitselava kätte. Nii et vahe 6 peal, Järveläinen paiste on tagasi väljakul, Rosenthal. Ja Rosenthal nüüd läheb seal viga kalastama, seda ei tule ja kas Kalev saab siit nüüd vähe jooksma. Haasners kaasmaalas Elksise vastu, väga raske vise. Ja lauas ka Kalevil hetkel kedagi ei ole, nii et võib öelda, et Asnersilt ikkagi väga optimistlik ja täiesti vale lahendus praegu seal pool kiir rünnakus. Rosenthal, Elksniis, suur org. Paarilt meetrilt, kes positsioonid ise ja no Tartu pakub. Tartu pakub endiselt, ma ütleks Kalevile ja suur org sai tegelikult väga hea viske sealt, aga ei saa palli korvi. Ja nüüd Kalevil 5-4 ülekaal olukord ja see tuleks nüüd lahendada enne, kui suur org kaitsesse jõuab. Aga Asnersilt taas ebatäpne vise. Ja Masurs on nüüd toomas väljakule ameeriklast Piirdenit. Elksniis, Rosenthal. Kalev jätkab maa alas. Poolel teel hobuseid ei vahetata, nagu öeldakse. Ja siit ehtsis, et vale sööd. Suurorg pingile. Piirden asemele. Ja Tartu jätkab siis ühe pikaga Vembi näol. Smalts lõpuni ja paneb ära ka, nii et Erik Smalts toob korvialt 2 silma vahen. Kõla Graamo, korvpalliklubi Viimsi Sportland, teine mäng 19.45, Tartu Ülikool Max ja Moritz, TalTech OptiBets. Ja pühapäeval siis naiste pronks, naiste finaal ja pärast seda juba meeste pronks ja meeste finaal. Nii et kõik, kellel võimalus minge saali, piletid on piletitasku.ee lehel müügil, täitsa normaalsete indadega, nii et antke aga kuuma. Elksniis ja kes on nüüd Tartu rünnakul need mehed, kes hakkavad viskeid võtma? Rosenthal võiks olla üks nendest, läheb lõpuni ja nüüd pääseb Märt ka vabavist. Ja läheb ka teine ja Tartu saab vahe 6 peale. 4 minutit täpselt on mängu lõpuni ja Kalev on ikkagi mängus sees, ma ütleks. Aga nüüd on vaja rünnakul õnnestumisi ja ega Tartu jonni ei jätta, Tartu paneb endiselt. Ja Vilja Audis Smalts paneb palli mängu, kas nüüd hakatakse Järveläineni totsima või on seal ikkagi kumm täitsa tühi. Rosenthal on pandud nüüd Järveläinenit katma, Hindi kolmene! Mööda läheb ja Rosenthal seal Järveläineni ees saab praegu selle laua kätte ka. Ja noh, Järveläineni peale Rosenthali kaitsespetsina oleks võibolla võinud mõelda juba ka varem. Sest ega Märt on tegelikult suuteline, ma usun ka neid pikemaid mängijaid võtma. Kolmene Rosenthalit, mööda läheb, Vembi saab ründelaua kätte. Toob selle välja Piirdenile, ei hakka ise punnitama. Elksniis, Vembi Järveläineni vastu. Paneb konksu teele, paneb selle mööda, hint lauas. Ja Kalev avab nüüd kiirelt paistele, aga paiste tundub, et ei hakka tormama. Või siiski, Elksnise vastu, pall küll korvi ei lähe, aga Maarisi teine ikkagi läheb ja teine kukub korvi. Õnnega pooleks, aga kõik, mis läbi rõnga läheb, loeb, nii et 75-70 ja Kalev on endiselt paari korvi kaugusel Tartust. Ei midagi hullu, 3 minutit on pikk mänguaeg, Piirden. Raske vise, aga paneb korvialt selle praegu Smaltsi vastu ära ja vahe 7 peale. Tartul 3 meeskondlikku viga, Kalevil tehtud vaid 1. Paiste palliga. Kalevil on nüüd taas samuti hädasti korvi vaja. Smalts Piirdeni vastu, Elksis astub vastu ja ründaja viga sealt ka tuleb. Nii on hint kui ka Erik Smaltsis Kalevi poolelt. Tartul 4 veaga mängijaid hetkel veel ei ole, 2,5 minutit. Ja Tartu peab taas siis juba mitmendat korda hakkama seda Kalevi maala kaitset lahti arustama. Elksniis ja jälle sokutatakse, lõpuks leitakse Rosenthal vasakust nurgast, mööda läheb.
kellele ründelaud, Vembi päästab, ei päästa Elksni selle. Tagasi mäng ja Kalev saab kaitses kolmeseks. Vahe seitse ja Kalevil veel endiselt, ma ütleks, kõik võimalused olemas, aga nüüd on juba küll elu ja surma küsimus see, et siin on õnnestumisi vaja, Hindi kolmene, seda oleks hädasti vaja ja see tuleb. See tuleb kõige vajalikumal hetkel, 2 minutit enne mängu lõppu. Alexander Oliver Hint, kes on täna endiselt mängimas, mulle tundub täis minuteid, paneb sealt tabava kaugviske kotti. Rosenthal kaotab veel palli ja Kalev saab tulla. Järveläinen, Trungilase vastu ja vise mööda korvijat ja nüüd Järveläinen, kas jõuab tagasi 5-4 ülekaal olukord igatahes ja Alleman teeb seal targalt selle. Selle Kalevi kiire maha. Rosenthal, Trungilas, Vembi, no küll sokutavad alles. Küll alles sokutavad ja Vembi ei saa seda palli korvi. No, tee, mis sa tahad, aga nii pikk mees ikkagi korvialt peab sellise asja sisse tõstma. Kas või siis ülevalt alla. Paiste. Hint otsitakse nüüd lühema Elksnise vastu üles. Tartul on üks viga anda. Alleman, Trungilase vastu. Läheb ja saab kulbi. Saab hetkel kulbi. Ja Rosenthalil avatakse sinna kiirelt nüüd ründe alasse. Piirden. Paiste vastu ja nüüd Piirden tõstab ära ja vahe 6. Vahe 6. Siin kaitses hetkel ühe meeskondliku vea veel teha. Aga vaatame, mida joonistati ja kuidas ära lahendatakse. Ja Hasnes tuleb seal kahe mehe vahelt läbi. Järveläinen hüppab üles. Vembi on seal peal. Trungilas tuleb vastu. Kas Järveläinen paneb palli korvi? Ei kukku, kellele pall. Piirden saab selle. Ja kas Tartu saab sealt kiire? Vembi sokitab Trungilasele ja 2+1 tuleb sealt, nii et 5 vahetada õiget Hindi arvel, 5 ründelauda. Trungilas paneb siit vabaviske mööda ja kas Kalev saab siit paiste esitusest veel kolmese kirja? Ei, mööda läheb, kellele lauapall? Paiste saab kätte, Järveläinen nüüd üritatakse leida, lõpuks saab Vembi palli kätte. Ja kas Tartu otsib siit veel rünnakul korvi? Ja kas Kalev läheb viga tegema? Ei. Nii et Tartu võidab siis selle kohtumise 8 punktiga, aga oli alles mäng 81-73 ja päris lõpus Tartu saab siis